Saya kali ini akan bikin tutorial mengobati bayi usia 2 bulan dengan menggunakan cara tradisional. Yang pertama, siapkan dulu berambang bawang merah diparut seperti ini, dan juga minyak telon. Saya menggunakan Kasem Baby. Dicampurkan ya Bu Ibu, secukupnya aja. Lalu kita diaduk-aduk. Nanti ini dioleskan pada bagian perut dan punggung. Kita lakukan tutorial. Ya, yuk diobatin dulu ya, biar nggak sakit, biar cepat sembuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jelaskan ya Bu. Sambil dipijat juga boleh. Dan juga punggungnya. Ini juga dipijat pelan-pelan juga boleh. Alhamdulillah. Ya. Sudah, untuk sisanya bisa digunakan nanti sewaktu sore hari setelah mandi. Ya, itu saja tutorial dari saya kali ini. Selamat mencoba.